Erkeke hemû man debê pê we pabend bîn, erkeke niştîmanî ye, exlaqî ye û serçaweyeke jiyan bebê aw naguzere, debê aw hebêt û ta jiyan berdewam bêt. Ca pêwîst e li ser hemû man ew erke niştîmanî ye pêke we dest pê we bigirîn hem hawlatiyan hem jî hikûmet. Û planekî ji hebîtin li hemû şar û şarişkekan şitêkî baş e, şitêkî çak e, hikûmet be bername pêwer bo malekan dabinêtûn, se'rî pêwerekanî ji wan nebêt ke hawlatî bêzar biket. Av gelek giring e bo jiyanî ême. Av debî biparastin, xanimanî hemû welatek debî av biparêzî zor serf neketin. Çunke bi bê av jiyan nabîtin. Ew beşekî gelek gelek giring e bo jiyanî ême. Wekî xaniman her îşî mal, îşî derê, îşî hemû ştek bi bê av nabîtin. Li ber hendî min dibêjim bo hemû afretek, bo hemû xanimek, li hemû jiyanek, li hemû welatek avê biparêzî zor zor serf neket. Emin pêm waye parastinî aw berastî erkêkî nîştîmanî ye. Lo hemû xelkî Kurdistan. We li ber ewe ke bexweşim mamostam û li silkî perwerdem. Min pêm waye debêt ême qutabîyan li qutabxane her li seretayîye we li baxçey sawayan fêryan keyn ke parastinî ew çend çend girîng e bo ême.